CBS Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa ai, shimlum mali lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni Jun shata 10 ya laban bat 3 ya shani mung re, Jinghpaw shata shala ta rumhpang 11 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta e, shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, htunghking ajet amyu sazet lamang hte buga shiga, hpang jahtum e yung e shawang hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 5, daw kaji 17 kaw na 19. Ngai gaw, ga shaka dingsa na jep ai hkan sa tara, shing n rai, myihtoi ni a ga hpe shaprai kau na matu du sa ai ngu hkum shadu mu. Shaprai kau na matu n rai, dai hpe shatup shadik ya na she du sa nngai. Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, lamu hte ginding aga lai mat wa timung, dai jep ai hkan sa tara a yaw sing da ai amu ni dik wa ai aten du hkra, dai hkan sa tara kaw na ga kanu langai mi mung, madin langai mi mung, galai wa na n rai. Shing rai, dai tara ni hta na kaji htum ai ga matsun langai mi hpe tawt lai ai hte, kaga masha ni hpe dai hte maren hkan galaw na sharin ya ai wa kadai rai timung, sumsing mungdan e kaji htum ai wa ngu shamying hkrum na ra ai. Dai tara matsun ni hpe hkan galaw nna, masha ni hpe mung sharin achyin ya ai wa chyawm gaw, sumsing mungdan hta reng dik ai wa ngu shamying hkrum na ra ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na jahtum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, jep ai hkan sa tara hpe shatup shadik na matu Yesu du sa ai lam hpe na chye lu ga ai. Madu Yesu gaw jep ai tara kanu lam ni hpe jahten shaprai kau na matu du sa ai n rai. Dai tara lam ni hpe shatup shadik ya na matu she du sa ai rai nga ai, nga nna tsun da nga ma ai. Karai Kasang a tara lam ni hpe madat mara ai hte, kaga masha ni hpe mung dai zawn sha hkan sa shatup na matu sharin shaga ai lam a ahkyak ai lam ni hpe mung tsun shadum ya nga ai. Ndai chyum mungga ni gaw, anhte a nga pra sa ai laikyang hte wenyi hkrun lam mahkra hpe lam madi madun ya nga ai re hpe, anhte hpe sadi jaw da nga ai. Bai, Madu a chyum mungga hpe manu shadan hkungga la ra chye na matu mung, anhte yawng hpe n-gun jaw ya nga ai. Ndai rigrawp tara lam ni hpe mung hkan sa na yak hkak jam jau la ai hku nna, mu mada ai hku n re ai sha, ndai lam ni mahkra gaw anhte hpe grau nna hkum tsup wa lu ai hkrun lam ntsa de madi madun ya ai re, ngu ai hku mu mada chye na ra ga ai. Shing rai, Madu Karai Kasang a mungga hte maren, asak hkrung ai a jaw e, anhte yawng gaw Madu Karai hte grau grau ni htep wa nna, mungkan ntsa na shi a amyu sha ni a ntsa, shi a tsawra myit grau dang hkung wa na rai nga ai law, shagam madat nu wa ni e. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, htunghking ajet amyu sazet lamang hpe hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai shagam dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na htunghking ajet amyu sazet lamang hta, ga malai ga shadawn, gumwoi ga ni a lachyum de seng nna kam garan ya mayu nngai. Shawng nnan e, du kaja gaw mungga tam, mayam kaja gaw du kaja tam, ngu ai lam gaw, gumchying gumsa du mi rai rai, gumrawng gumtsa du ni rai rai, du kaja ni gaw tinang up hkang ai, mung masha ni nga ngwi nga pyaw na matu, mungga kaja tam ai. Dai hte maren, shangun ma mayam kaja gaw du kaja tam ai ta, ngu ai lachyum rai nga ai. Lam ga jarit hkum sit, htingbu jan hkum marit, ngu ai lachyum gaw, tinang hte seng ai singwang, lamu ga ni grau kaba nga nna, htingbu wang de sit n mai ai. Sit jang, ga li ga law byin wa chye ai ngu ai rai nga ai. Dai hte maren sha, tinang a num jan hkrung nga ninglen rai timung, si wa ai hpang rai timung, htingbu jan hpe marip masem n mai ai ngu ai lachyum rai nga ai. Gwi gaw n hkru, madu gaw n pru, ngu ai hta, mung masa lam yan hta, shadip jahpang, ahkang aya lu ai mungchying sha ni gaw, nta npu de rawng nga, jasam manam ni mahtang she madu tai, up hkang sha ai lai masa hpe shagawp ai mung rai nga ai. Gwi kabu mai tsang kangat, masha kabu myi pwi hkrat, ngu ai hta mung, nta sin ai gwi gaw nta madu wa jang, sha ba lama ma lu sha na re ngu ai ladat hte, mai tsang kangat nna, hkap tau la chye ma ai ta? Dai hte maren, shinggyim masha ni hta nkau mi gaw kabu ai lachyum shapraw shadan yang, myi pwi hkrat ai ta? Gwi a ahkyang hte masha a ahkyang hpe shingdaw ai ga malai mung rai nga ai. Bai na, hka gaw hpun hta machyu, hpaji gaw Karai hta ru ru, ngu ai lachyum gaw, hpun kawa ni krin mat jang, hka hkyet, hka yawm wa chye ai, hkumhkraw nna zaibru jang gale wa chye ai hpe shadum ai. Bai, mungkan hpaji mahkra ningpawt ninghpang gaw, Chyum mungga re, ngu ai lachyum mung rai nga ai. Hpunau myit hkrum yang, hpyen n shang, u loi u wa myit hkrum yang, sharaw hpe dang, ngu ai lachyum hta, kahpu kanau shada da myit hkrum mang rum yang, tai hpyen n shang lu ai, shanhte a sumprat dit ga ni mung, kaman lila tai na re ngu ai rai nga ai. Ndai lawng lam hpe dusat rai nga ai, nga u loi u hpung hta mung, u loi u la ni rung shada, ahkawk adep nna, sharaw hpe jahkrit shama chye ai lailen hte shabung ai ga malai mung rai nga ai. Hka len ai gaw kawa chyen, aga len ai gaw shingten, hka shinghkat galaw na matu, kawa chyen hpe asung jashawn jai lang ai. Kaja ai ga, n kaja ai ga ni len ai gaw shingten re ai ngu ai hpe tsun mayu ai rai nga ai. Hkawnji shabyi hkyeng, maling hpung tawm preng, preng ngu ai gaw, magyi magaw n re ai, malang ai, ding ai ngu ai hpe tsun ai rai nga ai. Hkawnji ni a shabyi hkyeng ai hte preng ai hpun tu ai gaw, maling kata kaw re ngu ai lachyum rai nga ai. Asak kung, mahkrum madup nga ai ni a lapran, asak hkrung ai gaw, manu dan ai masha tai wa lu ai hpe shadan ai ga malai mung rai nga ai. Hkum gaw magam, myit gaw mayam, ngu ai hta, hkumhkrang gawng shingyan gaw, mu sharaw sha ting n ma na zawn rai timung, akyang lailen hte arawn alai gaw, myit masa gaw jahten jabrak re ai masha hpe ndai zawn shagawp jai lang ma ai re. Ju da ai mung hkan mat, le tawn ai mung man mat, ngu ai ga malai gaw, wan mang kaw ju da ai nai, shing n rai, lama ma mi gaw, ju n chye, kakang n chye ai majaw, wan mang kaw hkam mat nna, sha n mai wan n-ga, wan nhpu tai mat wa ai. Ju da ai shan tawng mung, wan mang kaw na le tawn timung, tawn da ai lam n jaw ai majaw, nyau shing n rai gwi, u ni e, hparan sha kau ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Jun ai gaw n ngang, tat kau na gaw tsang, ngu ai lachyum gaw, kri dung ai makam gaw n nga, hpung masha gaw tai, sharaw hpyi hpun nna, wa shaga ai mabyin ga malai lachyum ni hte mung bung ai. Hpa tsun hpa kam, hpang e she nhtu lam, nhtu lam ngu ai gaw, nhtu n-gang na, nhtu shaw nhtawm, nat na sat na nga, sharim grang hkawm ai, lai sat lai sa hpe sum yu ai rai nga ai. Ndai gaw, jasam wa e masu hkalem ai ga re ngu, sawn sumru la n chye ai, hpa tsun hpa kam ai, myit malai hpang hkrat jang she, masu hkalem ai ga re hpe chye la nna, du daw sai hkaw ra ai hpe tsun ai. Dai hpyen wa a mawdan yat kaba hpe n chye ai majaw, arum ara sum chye ai hpe sadi jaw ai ga malai mung rai nga ai, ngu na, Shapawng Yawng Jinghpaw Mungding Ga Malai, laika buk hta na, laika ga shara, hkawp pung wa ga shadat da hpe hti garan dat let, ndai bat na htunghking lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna buga shiga ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na buga shiga hta gaw, Myanmar mungdan na wa sara daw ni, wa sara byin li yu hte hkrum shaga lu sai shiga rai nga ai. Ad limina visit hte Roma kaw du nga ai Myanmar mungdan na wa sara daw ni gaw, ninhtoi shata man 6, praw 5, 2026 jahpawt daw, wa sara byin li yu 14 hte hkrum shaga lu sai rai nga ai. Shana maga daw hta Vatican rung kaw magam gun nga ai Cardinal Pietro Parolin hte bai hkrum shaga ai rai nga ai. Cardinal Parolin hte hkrum ai shaloi, Cardinal Charles Bo kaw nna, Myanmar mungdan na masat sumla kumhpa jaw ai hte, Wa Sara Daw John Minghun La Sam kaw nna mung, Jinghpaw htunghking htawng kun nhpye kumhpa jaw ai lam chye lu ga ai. Matut nna, Loi Hkam Jau ginwang hta chyoi pra ai hkum poi galaw ai shiga rai nga ai. Lashu Sara Daw Sasana, Loi Hkam Jau ginwang na Hkristu hkawhkam nawku jawng hta, ninghtoi shata mat 6, praw 7, 2026 ya shani, chyoi pra ai hkum poi hpe galaw la lu sai rai nga ai. Jahpawt 7:00 kaw nna, shana maga daw 20:00 du hkra, lawk shagu na nawku hpung masha ni, uhpung hte uhpung rai nna chyoi pra ai hkum sin akyu hpyi nawku daw jau ai lam galaw nna, shana maga daw 3:00 aten ginwang up wa jau George Laring woi awn nna misa hkungga nawng jau lai wa sai rai nga ai. Misa hkungga ngut ai hpang, chyoi pra ai hkum hpe hpai let, mare lawk de lam hkawm shinggrup akyu hpyi ai lam hpe mung galaw lai wa sai hpe mung chye lu ga ai. Bai matut nna, Panghkak Jau ginwang numhpung ni myit sumru akyu hpyi hpawng galaw ai shiga rai nga ai. Manmaw Sara Daw Sasana, Panghkak Jau ginwang kata shata 3 hta kalang galaw taw ai numhpung ni a myit sumru akyu hpyi hpawng lamang hpe, ninghtoi shata mat 6, praw 6, 2026 ya shani jahpawt 9:00 aten, San Francis Sara Ninghtawng Kawng Ja mare hta, numhpung ni marai 66 shang lawm nna, angwi pyaw sha galaw la lu sai rai nga ai. Myit sumru akyu hpyi hpawng hta, Panghkak Jau ginwang ningtau jau, wa jau Ma hte Ngwi Hpu Nawng Lat gawn, kanu numhpung ni, Nu Maria kaw nna kasi la mai ai lam ni hpe tsun shadum, garan kachyan ya sai hte, myit sumru akyu hpyi ngut ai hpang, sharin hpawng kadun lamang hta, mama kaba, Scholastica Nbwi Hkawn Awng, FMM kaw nna, kanu num ni galaw ra ai magam bungli hte, hkan nang hkan sa ra ai tara ni ngu ai ga baw hte hpaji jaw garan kachyan ya lai wa sai rai nga ai. Ndai lang na myit sumru akyu hpyi hpawng hta shang lawm ai numhpung n-gun grai n law ai hpe mu mada ai majaw, shata 3 hta bai galaw na lamang hta gaw, numhpung ni yawng hkra n-gun mi alu rai shang lawm na hpe matut saw shaga dat ai shiga ni rai nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shi Mang Shang Awang mahkawn dai, Mungseng Pa hta lang nga na ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shadau mare lawk lahkawng kaw shanu nga ai Lucia Lamau Hkawn Lum kaw nna, mungdan a matu sakjaw ap nawng mat wa sai hpunau ni a nta masha ni yawng, myit n-gun awai hkap madat la lu mu ga, Karai Kasang Wa galoi mung bausin makawp maga ya mu ga matu, n-gun jaw let kyu hpyi krum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Myitkyina Sara-taw ginwang Mugawng Jau Aseng Namsheng mare kaw shanu nga nna, ya Kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, ya ten hta Kanbau magam bungli ni a majaw myit ru shoi hpa hkrum sha nga ai ni hte, yi sun hkauna galaw lu galaw sha nga ai ni, ja gumhpraw tam ram nga ai ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let, n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Munggu Jau Aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi kaw du nga ai Jan Teresa Daw Shi Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai ya ten Jeyang Hpyen Yen kaw shanu nga let, mungdan magam lam hta jut shara mi kaw shang lawm shakut nga ai, ngai a tsawra dik ai kanam, shadang, Daw Shi Zau Awng, shi hkawm sa ai lam shagu hta Madu Karai Wa bausin ya nga u ga hte, shi galaw gun hpai nga ai mungdan magam lam hta rai tim, kangka sadi dung ai hte galaw hkawm sa lu ga matu, ngai gamoi shawng du nga ai shara kaw nna, myit dum kyu hpyi krum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau Aseng, Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai, Sinwa Hkawn Tawng kaw nna, ya ten myu sha yawng a matu shawng lam shara shagu hta shakut nga ai, myu tsaw brang ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, Karai Kasang a bausin makawp maga ya ai chyeju galoi mung hkam la lu mu ga matu, laksan kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sinwa Hkawn Tawng hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Mungseng Pa hta lang nga na ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myiprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, waya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.